Hello, ripengrang, rimchaksojaimo gitalgipa video-ona. Angni ming Gilbert Mangan, na·simangni Gilbert YT channel-ko. Indakegimin ripengrang, anga baitaba salgittama salgni ong·jokne. Guild versus guild kal·a, anga guild versus guild kal·aniko angni guild-ko anga off ka·achim. Indakegimin anga da·ode kal·dilengjok aro kal·naba on·engjokmo. Indakegimin kal·e kal·emin mijal salgittam salgittam baitaba guild-ko chinga matjok. Indakegimin mijatamba kal·a, mijatamba kal·amo, uniba chinga baitaba guild-ko matjokne. Indakegimin da·ona walting kal·o anga ia nokmani guild-mo. Ma·sigen nokmako epepken na·simang ma·sigen, YouTube channel dongamo beba. Indakegimin bini guild-ming kal·na anga an·tang sing·atane, YouTuber ong·ani gimin ripengrangkona mo, indakegimin sing·atajokona, guild-ming kal·e on·ama mosa ine sing·atamo. Indakegimin kal·na mini sing·atemina kal·jokne. Kal·amina an·tangni first round-ode anga kal·jane. First round-o anga kal·ja, indakegimin Skylar bisong watpongponge kal·ane. Skylar watpongponge kal·a, anga na·simang photo mesokatenga. Ia chinga ama cha·ane, Skylar watpongponge kal·a, angni dolrangde Skylar watjane, namen watja, jano watede kal·e niachimkon maina bisong advance ong·e round ong·ani gimin bisong amangaijok, Skylar watpongpongamo. Uni ja·mano watpongponge kal·ani gimin anga aganata, ja·manda second round-ode anga kal·jokne. Skylar watpongponga, indakede kal·jachimde, na·a agane ra·jama, inema anga nokma epgipa aganatamo. Uni nokma epgipa agana, indake aganata, ade agane da aganachim, indiba watai bisong man manijamo. Indakegimin anga, indake dakgipa member-rangkode na·simang man·a dipet guild-o donabe. Guild-ko crash cha·atano sokamo. Guild-ko crash cha·atano sokana, jeni gimikkon aganatengane, ade an·tangni guild-ode. A·chik Warrior-ode ade meraka ma·sia. Emote mesoke kal·e mona jegrikade ong·ja, agan petpeta, ade petpeta, emote mesoke kal·e kaji ong·atani gimin. Indakegimin angni sai petpetani gimin, mitamde ong·katgri kata, aro mitamko anga kick out ka·a. Sak 50-ni sak 39-ni kingking angni member tang·on jolangamo, custom kal·gipa, unoni anga custom-ko off ka·chengaha, guild versus guild kal·na, angni mange petpetani mo, anga indakegimin kal·na on·ja, indakegimin da·ode anga member-rang naptaijok, gipin member-rang donga, gital member-rang donga, indakegimin bisong mingka, aro skangni ia angni gitcha member sakgni dongenga, Aimok, Rakim Te·silmo, bisong sakgni angni maiban. Angni member gitchaman bisongni napae skangni gimin kal·enga bisong angni guild-onmo. Indakegimin anga emote-ba mesokna agane ere second round-ode, iade last round basani, indakegimin second round-ko nipo, second round-ko na·simang photo mesokatengane. Indakegimin second round-mo, skill off ka·e kal·a inode, skill off ka·na agane, second round-ode anga kal·ane, skill off ka·e kal·a inoba chinga bisongko amatsranga, skill off ka·ode bisong dongchang·jajok. Indakegimin amatjajokmo second round-oba. Indakegimin ia third round-gipao katta sera bera Mister Unknown nako dongane bisong bilonge. Ua seng·ate kenkrok hilsama maisama ine, skill on ka·ode kenkroksama maisama ine aganamo. Uni gimin angan ka·o nangni mina an·tangan emote mesoknaba agana. An·tangan Skylar watpongponge kal·naba aganani ia last-gipa round ian ong·a. Indakegimin bisongni guild-ko nil-ba mariatane, on·e niangbo ripengrang video-ko. Nil-ba on·ata, indakegimin nil-ba on·ata, indakegimin angade gisik sade salchina anga upload ka·gen ine nokmanaba agantaide. Aro aba agantaide namo. Indakgipako man·a dipet guild-o donabe, na·songni guild-ko crash cha·atani sokaigen. Aro angni guild-o indakgipani napnaba man·ja, aro dongmaba on·ja, ani dake emote mesokgipakode. Aro guild chat ka·rangko respond ka·gijagipa guild-rangming meligijagipa aro donba donjamo. Indakegimin angade indakgipa donja, indakegimin ade custom kal·enga, na·simang kal·na sikenchim ong·ode angni guild-ming. Kal·na sikenchim ong·ode angni link description-o Facebook page-ni aro Instagram-ni link donga, re·ange check ka·ebo na·simang sing·atna man·gen. Indiba chingode da·ode card dongjaenga, indiba na·simang tarina dakode tarie kal·na gita man·gen. Indiba man·a dipet chinga card adjust ka·e nigen, man·ode man·a, man·jaode man·ja, kema ka·bone. Indakegimin na·simang kal·na sikosane, indiba draja na·songko. Indakegimin kal·na sikode kal·bo, indakegimin mitamde Nayak mangni guild-ming gimikko kal·amo. Nayak mangni guild-koba amata, joro jor chinga. Indakegimin ready jumangmo, Nayak mangni guild uankoba amata, indakegimin bang·a guild-kon amatengjok, indakegimin da·ode chinga ama cha·ri dongkuja, chingni kal·a dipetoni ama cha·a mijalrangko nokmama ama cha·achim. Ukode chinga amatla nil mariata ia round-onmo. Indakegimin ia maini gimin ka·na angana, ia chat-o seng·a dake aganani gimin ka·ba nanga, indakegimin nigipa bang·a. Miss Pamisa mang gimikan nia, aro Miss Queen YT Ainando angni guild member gimikan nia. Aro second round-koba upload ka·naba dongane, Miss Queen YT-ni video niksonaba donga. Anga nikode na·simangna link description-ni, ia video-ni link description-o on·ataigen. Upload ka·a ong·ode, indiba upload ka·ja ong·ode ka·jane. Indakegimin jerangan angni guild-ming kal·na sika, anga da·ode guild versus guild kal·na nijok. Indiba agatenga ian guild versus guild kal·na na·simang emote mesoke kal·nade kal·nabe. Aro emote mesoknabe, aro ian aganenga emote mesoke kal·nabe. Maina anga an·tangni emote mesokanide ka·na nangjane anga dine, indiba angni member-rangan ka·na nangaia maina emote mesokjokode mo. Bisongde an·tangtangde bisongde kal·na man·ja, indiba anga jegita beng·eba bisongde emote mesokjokode. Mesokaijok, uandakgipa system-sane. Maina anga aganaba man·a man·jajok, aganaba nime ade an·tangde man·a dipet angni guild member-kode emote mesoke kal·na beng·a, aro miba mesokja, aro angni agana gita kal·aba kal·a bisongde, aro kattaba ra·a. Indakegimin angni guild-ona jerangan napna sika sakgnina biap dongenga, custom player man·gen. Indiba ia gisik sadakgipani napanabene, angade an·tang ama cha·jokode, angade mande basesa wata, sawa kal·na nanga, an·tangni gameplay namnikgipakosa watane. Uni gimin jerangan napna sikgipani napbo, sakgnina biap dongenga, request ka·na man·gen. Level-ko level 70 batgipane, batgipa level 70, nigripe anga accept ka·aigen. Indakegimin kal·nagipa angni guild-ming versus guild sing·atenga, indakegimin man·a dipet guild rakkalgiparangming kal·na sikenga. Indakegimin anga an·tangba kal·aiane, indakegimin anga kal·gen, indakegimin angni member-rang kal·gen. Indakegimin ichi gital member, ia mijal amat bisongni guild-koba Karimbo YT mo, Karimbo YT ba bisong guild-koba amata jor jor. Indakegimin Karimbo YT an·tang guild leader-chim bian. Indakegimin suk ong·jaemina bia an·tang guild leader-ko pakwatemina angni guild-china joljol jokmo. Imina dikide dakpanabe na·simang an·tangtang guild-ko man·a dipet nirokbo. Iba anga nokchakna nokchaksoaia, maina gapna skiba pangna mande chakanigimin. Indiba da·ode sakgnina biap dongenga, anga nokchakaigen, indiba permanent dongna gipasa napna man·gen, indiba permanent donggijagode napna gita man·jokmo. Indigimin da·alni video-de isan ong·a, na·simang sakantikon mitela. Indigimin last round-ode anga skill, maina drone watpetpetamo bisong last round-ode bisong maikobade dakbanaba donga, tomi kal·naba donga, maiba daknaba donga, gimik ong·a. Gojajok ia last round-ode anga drone watpetpete dongaijok. Gochakjajok, indigimin saksa chingchini net namangja, aimokmo, aimok style bia net namangja. Indigimin last round tangni a·song kaigen. Gimin anga diba angni member saksa dongemo, kanti sil donga, kal·a bia bilongen namang, angna batede gadang chikung bata bisongde mo, nimina ade ka·dongaia, an·tang down ong·oba, angaino down ong·a, indiba skin-na watpetpete dongaia. Maina timuirangkona kenjokmo, nimina anga nil man·na nanggen gibo kal·dila bisongko. Ini skin watpetpeta anga, maiba drone watpetpetamo, jekon de drone watpetpeta, timuiba kal·na chance man·jajok. Ade goba gojani nidine, indimina chi, da·angaino maiba mina down ong·gen, indimina goade goachim, ian Mister Unknown gomo, gameplay-de nama Mister Unknown goba, gameplay-de namanga ma·sia. Gameplay namen bia gangbore daka, indiba haida bia chonkuengakon mande, chonkuani minsa dike skatang aganiakon, chingade dike kal·ja. Maiba kaji ong·e maiba dakede kal·na sikjamo. Indiba skatang aganani chat-on bia skatang ji, anga indiba screenshot-rang kal·rikchajok ukode, maina dal·e ra·jachimo. Janu ka·na nangisa an·tangan upload ka·ataijok. Maiba ka·ataijok, maina di ka·aijok, iko sing·aba sing·ataijok, ade upload ka·gene, mina maibo ia, bag ong·ako na·simang nikangenga, aimot. Maibo nokmo sing·atamo anga upload ka·gene, mosang ade nimna inon. Ka·aibo natai biaba, nim permission ata nim minsa ka·ba ka·ataijok. Dikimina ian last round ong·jok, aimokde back ong·jok. Dikimina ti·sil dongengamo, rakan ti·sil dongenga. Dikimina six round ong·jok, last round-o biko maidake system ong·gen niangbo. Dikimina ian, dikimina ku·sik ma·sil daknabe kal·na skang, na·simang ku·sik ma·sil daknabe kal·e nichengbo ramrang maide. Angni guild-oba ram, nimi bisong da·ode 07 cha·angjokmo. Dikimina ku·sik ma·sil daknabe, nimi kal·na skangde, na·simang kal·ani ja·manosa jekoba dakbomo. Dikimina ian da·alni video-de isan ong·a, na·simang sakantikon mitela. Skill watpong ponge kal·nagipade, emote mesoknagipade, angko contact ka·nabe, indiba name friendly match kal·gen ine chanchia ong·ode, na·simang angko contact ka·na gita man·genmo. Da·alni video isan ong·a, na·simang sakantikon mitela, video-ko like, share, subscribe ka·bone. Bye bye.